Nawr te, dyma fi gyda seren viral dros nos neu mwyaf diweddar, Mair Nutting, siwr i chi? Shwmai, Steffan. Nawr te, chi wedi mynd yn seren dros nos ar byd Trydar a Facebook. Beth yw cefndir wneud y fideo yma? Wel, ar ddechrau'r cyfyngiadau yma ges i challenge gyda Garmon. A wi wedi bod yn treno'n galed ers hynny. Mynd ar y beic, cerdded ac yn sgipio. Efo rhywbeth fel un, oedd e'n dalent neu faint o tecs gymrodd i gael ei fewn trwy'r ffenest yna? Mi ath i fewn ar y drydedd shot. Arbennig, arbennig iawn. Rhai enwogion wedi cysylltu efo chi dros Trydar, ond Peter Crouch o bawb, seren anferth y byd podlediadau a'r byd pêl-droed ar hyn o bryd. Sut oedd hynna'n deimlo? O, ware teg i'r ein Peter bach. O, wy'n gwrando ar ei bodlediadau fe cyn mynd i gwely. O, ware teg, mi nath hwnna'n ddyrnod i. Os yna unrhyw beth fyddech chi'n newid am y fideo, Mair? Wel, falle, sy'n i di meddwl yn gynt, falle fydden ni wedi marfer y robot. Oedd hwnna ddim yn planned? Na. O, da iawn, da iawn. Pa fath o mateb ydych chi wedi bod yn cael dros y we? Ie, mae'n angredadwy i weid y gwir, beth yw cryfder y cyfryngau cymdeithasol yma. Diolch o'r iawn i chi, a nôl atoch chi yn y studio.